Bu güzel ekmeğin 100 gramında yalnızca 2,7 gram net karbonhidrat var. Yani 25 gramlık bir diliminde sadece 0,67 gram net karbonhidrat demek. Unsuz, glutensiz, şekersiz ve %100 diyabetik gerçek bir ekmek. Sağlıklı, lezzetli ve pişirmesi çok kolay. Yapmanız gereken sadece bizi adım adım takip etmek. Net karbonhidrat değeri yediğimiz gıdalardaki lifler ve sindirilmeyen karbonhidratlar çıkarıldığında geriye kalan ve kan şekerimizi gerçekten yükselten kısmıdır. Bu nedenle diyabet hastaları ve sağlıklı yaşamak isteyen herkes için çok önemli bir veridir. Yani işin kalbi tam olarak net karbonhidratta atar. Gelin tariften önce kısaca ekmeğimizin bazı besin değerlerine bakalım. Diyabetik ekmeğimizde 100 gram ağırlığı baz olarak aldığımızda net karbonhidrat değeri sadece 2,7 gramdır. Peki market raflarında bulabileceğimiz diğer ekmeklerde bu durum nedir? Beyaz ekmekte net karbonhidrat 44-50 gram arası. Tam tahıllı ekmekte 35-40 gram. Çavdar ekmeğinde ise 30-35 gram aralığındadır. Yani en düşük olan çavdar ekmeği bile bizim ekmeğimizin en az 10 katı civarında. Ayrıca diyabetik ekmeğimizin yoğun lifi içeriğiyle glisemik yükü yani kan şekerini yükseltme hızı da çok düşüktür. Vücudumuz bu sağlıklı ve lezzetli ekmeği çok kolay tolere eder. Bu da yaşam kalitemizin artması demektir. Bu tarifi sadece diyabet hastaları ve prediyabetliler için değil, ketojenik beslenen, kilo vermek isteyen ve sağlıklı beslenmek isteyen herkes için hazırladık. Şimdi gelin ekmeğimizin tarifine geçelim. Malzemelerimizi hazırlayalım. Her şeyi tek tek tartıyoruz. Küçük kaselere koyuyoruz. Bu işin en önemli sırrı düzenli olmak. 60 gram keten tohumu. 80 gram buğday kepeği. 55 gram susam. 5 adet yumurta. 10 gram chia tohumu. 16 gram karnıyarık tohumu kabuğu yani psilyum kabuğu. Tohum halinde değil, toz veya küçük kabuklar halinde olur. Ama ikisinin de kullanımı aynıdır. 20 gram toz maya. Mayayı aktive etmek için 4 gram toz şeker. Bu şeker maya tarafından tüketilecek ve ekmekte yer almayacak. 8 gram tuz. 5 gram hamur kabartma tozu. 6 gram sirke. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi öğütme işlemi başlıyor. Ne kadar ince taneli olursa ekmeğimiz de o kadar homojen olur. 60 gram keten tohumunu ve 10 gram chia tohumunu beraber un haline getiriyoruz. Sıra geldi 80 gram kepeği öğütmeye. ...55 gram susam da un haline gelecek. Eğer toz halinde değilse 16 gram psilyum kabuğunu da un haline getirin. Beş yumurta akı ve 1 yumurta sarısı kullanacağız. Bu arada fırınımızı açalım. 235 derece alt üst olarak ayarlıyoruz. Artık malzemelerimizi birleştirebiliriz. Büyük bir kap alalım. Keten ve chia'yı, kepek unu ve tuzumuzu ekleyelim. 130 gram kaynar su hazırlıyoruz. Malzemeleri biraz karıştırın ve üzerine kaynar suyu ekleyin. Suyu 1-2 dakika boyunca tümüyle yedirin ve karışımın homojen olmasına dikkat edin. Sonrasında bu karışım 25 dakika bekleyerek yumuşayacak ve jelleşecek. Yani 25 dakika bekleme süremiz var. Yumurtanın içine susam unu ve sirkeyi ilave edin. Bu karışım ekmeğin protein değerini ve elastikiyetini güçlendirir. Homojen hale geldiğinde kenara alalım. Sıra toz mayayı aktive etmeye geldi. Üzerine 4 gram şeker ve yaklaşık 40 gram 30 derece sıcaklıkta su ekleyin. Maya ve şekerin eridiğinden emin oluncaya kadar karıştırın. Eklediğimiz şeker sadece mayayı uyandırmak için. Ekmeğimizde yer almayacak.
12-13 dakikalık bekleme süresi aktive olması ve köpüklenmesi için yeterlidir. Biraz önce katı karışımı 25 dakika boyunca yumuşaması için bekletiyorduk ya, işte bu sürenin son 12 dakikasında mayanın aktive olmasını sağlayın. Zamanı kontrol etmek çok önemlidir. 20 cm çarpı 10 cm boyutundaki kalıbın içine fırın pişirme kağıdını yerleştiriyoruz. Isıdan etkilenmeyen bir kaseye minimum 300 ml kaynar su dökelim ve fırının tabanına yerleştirelim. Pişirmenin ilk evresinde buhara ihtiyacımız olacak. 25 dakika sona erdi. Karışımımız yumuşadı, mayamız da aktive oldu. Karışım kabının içine önce mayayı döküyoruz. Sonra da yumurta susam sirke karışımını. Spatula ile karıştırmaya başlayalım. 16 gram psilyum tozunu da serperek karışımın homojen olmasını sağlıyoruz. Üzerine de 30 gram su ilave edelim. Hamur hızla koyulaşacak. Kıvam yoğun bir kek hamuru gibi olmalı. En son hamur kabartma tozunu birkaç damla sirke ile aktive ederek karışıma ekliyoruz. 20 saniye kadar karıştırmaya devam edelim. Artık hamurumuz kalıba girebilir. Hamuru kalıba alıyoruz. Spatulayı ıslatarak çok bastırmadan yüzeyini düz hale getiriyoruz. Üzerini nefes alabilecek şekilde örtün. 12 dakika kadar kısa bir kabarma süresi yeterli olacaktır. Bu süre sonunda hamurun %20-30 kadar kabarmış olması yeterlidir. Fırında pişirmeye geçiyoruz. Birinci evre tam 15 dakika sürecek. Fırınımız 235 derecede, alt ve üst pişirme ayarında, kaynar suyumuz da fırının alt tabanında. Hamurumuzu fırının tam ortasındaki rafa yerleştiriyoruz. Pişirmede ana mesele hamurun iç sıcaklığını kontrol altında tutmaktır. Her fırının performansı da birbirinden farklı olabilir. Biz bu nedenle termometre kullanıyoruz. Termometreyi hamurun tam merkezine batırıyoruz. Pişirme sırasında zamanı kontrol altında tutuyorduk ya, artık termometre sayesinde hamur iç sıcaklığını da kontrol altında tutacağız. Termometreniz yoksa size verdiğimiz fırınlama sürelerini de takip edebilirsiniz. 15 dakika sonra hamurumuzun iç sıcaklığı 55-60 derece civarında olacak. Süre bittiğinde buhar kabını çıkarıyoruz ve ikinci evre fırınlamaya geçiyoruz. Bu evre tam 50-60 dakika civarında sürecek. Fırının sıcaklığını 220 dereceye getirip sadece alttan pişirme modunu ayarlıyoruz. Yaklaşık 20-25 dakikada hamurun iç sıcaklığı 100 dereceye ulaşır. Bu sıcaklığı gördüğümüzde hamurun içindeki su buhar fazına geçerek ekmeğimizin gözeneklerinden dışarı çıkmaya başlar. Bu bir süre devam etmesi gereken bir süreçtir. Suyun pişen ekmeği terk etmesi yaklaşık 30-35 dakika sürer. Bu sürenin sonunda hamur iç sıcaklığı 101 dereceye çıkar. Bu sıcaklıkta geçen 5 dakika sonrasında fırını kapatabilirsiniz. Sıra geldi kontrollü soğutma evresine. Fırın sıcaklığı kapalı ama kapağını aralık tutuyoruz. Bu evre 10 dakika sürecek. Bu süre bittiğinde kalıbımızı fırından çıkarıyoruz. Dikkatlice ekmeğimizi kalıptan ve pişirme kağıdından ayırıyoruz. Ekmeğimizin ağırlığı 470 gram civarında. Ekmeğin üstünü örttük ve tel ızgarada soğumasını bekliyoruz. Alttan hava alması çok önemli. En az 3 saat bu şekilde beklemesi gerek. Bu süre ne kadar uzarsa o kadar iyi olur. Artık ekmeği kesme zamanı geldi. Dış kabuğu, içinin yumuşak ve gözenekli yapısı ile lezzetli, sağlıklı ve diyabet dostu bir ekmek pişirdik. Diyabet hastaları için beslenmek, çoğu zaman dört duvar arasında yaşamak gibidir. Bizim amacımız bu duvarları kaldırmak. Sağlıklı ve lezzetli tarifler ile yeniden özgürleşmek. Bu tarif aynı zamanda düşük karbonhidratlı ve sağlıklı beslenmek isteyenler için de ekmek ile barışma fırsatı demek. Siz de denediğinizde net farkı hissedeceksiniz. Şimdiden afiyet olsun. Diyabet Aşçıları kanalımızda birçok sağlıklı ve lezzetli tarifler bulacaksınız.
Her tarifin besin değerini de sizlerle paylaşacağız. Ne yediğini bilmek çok önemlidir. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıklı kalın.